Ćao svima, danas ću vam pokazati kako da ubacite mapu Srbije u Euro Truck Simulator 2. Prvo što treba da uradite je da odete na ovaj link koji će biti u opisu klipa i samo kliknite download, ali probajte ako imate Firefox, pošto meni preko Chroma kad kliknem ovdje na download ništa ne izbacuje, pa sam koristio Firefox, znači treba samo jedan mali prozor da vam izbaci i tu će vam tražiti da se ulogujete na Dropbox, ali vidite, piše vam kao no thanks i samo skinete i to je to. Kad ste skinuli dobit ćete ovakvu arhivu WinRAR, samo raspakujete ovamo etc2 mod i to je to. Onda sad idemo u etc2 da vam pokažem dalju proceduru. I evo nas u igrici, evo ovako, prvo mora da se napravi nov profil, znači idete ovdje na nov profil, ovdje sve ispišite, nemam nija pojma, to je sad nebitno, bitno je da ovdje štiklirate serbia.scc i ovdje gdje piše igrački modul da izaberete serbia.mbd, idete na pravi i dalje sve normalno, kao kad pravite nov profil u igrici. I to je to, hvala što ste gledali, ako imate neka pitanja pišite u komentari, ja ću pomoći i to je to. Hvala na gledanju, ćao.